C'era na vota un maritu e na mugliere che vulianu na picciridda, nica nica anche comu se fusse comu na sasizzedda. Quannu so ma mittia a pignata in capo ci dicia: "Sasizzetta, mi raccumannu, nu t'avvicinare a la pignata." Ma la curiosità di Sasizzetta era granne, buffete, e Sasizzetta cadio intra la pignata. Perciò appena lu scopreo, so ma si gratta i pila, so pa si scippa a varva, i porte si grapianu suli suli. C'era na vota un maritu e na mugliere che vulianu na picciridda, nica nica anche comu se fusse comu na sasizzetta. Quannu so ma mittia a pignata in capo ci dicia: "Sasizzetta, mi raccumannu, nu t'avvicinare a la pignata." Ma la curiosità di Sasizzetta era granne e buffete, e Sasizzetta cadio intra la pignata. Perciò appena lu scopreo, so ma si gratta i pila, so pa si scippa a varva, i porte si grapianu suli suli. Perciò appena lu scopreo, so ma si gratta i pila, so pa si scippa a varva, i porte si grapianu suli suli.